Doctor Momin aphan perem nangji pu a-group atum abang tahai. Neliphan kebok thu asonlo, alanglitum neli KSA kedo-an aphan si neli keputot pu alam. Seta neli dak lam klar kepi kangtung lapu helo, neli KSA kadokave aphan le kepu kali lake. KSA akaprek a-KSA atum ke Momin aphan perem vek nangji pu alam, lapen Congress aphan pehai vek nangji pu alam abang ke alanglitum ningjedunde akaprek atum ke. Song atum ta pu athak ningjedunde, la isi a-group atum abang ningjelo lasi. Nelitum kepu kangtung ke alanglitum aphan ke kangchek lapu kali. La tribes atum aphan, tribes atum angbong kapachi-un-e akam klempiklo arlo pen ba Assam government atum klemlo ke, RSS atum, Bongo Sena atum klemlo. Lake arlo pensi bang klemlo, lasi hala election ahut BJP aphan attack thukhedet, amat Doctor Momin aphan personally attack kore, labangsi nelitum ke kachekroidunde. Athema lapuson lote hala Garo atum aphan kelang un-e lason naksi vi kepondetlo bang. Lason papepon longledet nangji pusi nelitum la isi kekhangdun asonlo, kapamatha longledetji aphan. Itum Karbi atum Garo atum aphan kelang un-e lapu kali. Khasi atum aphan kelang un-e lapu kali. Kuki aphan kelang un-e, Dimasa aphan kelang un-e, ba kaprek a-tribe atum aphan itum kelang un-e pu alam dak ave. Lasi Doctor Momin aphan attack kore chot, BJP aphan attack dede, BJP atumsi alangliphan kapethelo kente. Karbi atum angbong BJP do, halatum anta Doctor Momin aphansi kapethelo kente. Lasi ili ka-attack nangji ke BJP aphansi attack nangji. La Doctor Momin aphan kapangtang kevanphlut atum komat atumlo la. Lake BJP atum. BJP angbong lote Karbi atum ta dolo. Alanglitum aphansi kapere nangji lake. BJP along dunri pu abangsi pu nangji, Doctor Momin aphan perem nangji pu chot. Labang ke chokche pu nelitum matha. Lake tribalism lapen tribal angbong chechokdet na ba chelang un-edet, chechokche seta chelang un-edet na pu aphan nelitum lasi kekhangdun kangtung, pen non anta khangdun ingtung lang labang ke. Athema Karbi Anglong kerai nangji pulo tangte, hala Sixth Schedule pangtang nangji lapen Sixth Schedule pangtang thuthedet amat MAC a-constituency keche atum aphan reserve pidet nangji pu alam kaningje ke lake. Hala Doctor Momin kaprek a-tribe atum aphan Regional Council kehang aparta labangsi kapere meme mulo. Law alam langdam peme lote, athema tribal areas pusi paragraph 20 pen itum aphan nangpulo, itum adet aphan. Itum aphan nang-reserve pidetlo tribal atum aphan, Karbi aphan pu kali. Paragraph 20 ke Karbi areas pu le hadak pu kali, tribal areas pu. Karbi aphan ta kadokave tribal atum aphan si hadak ka-reserve pi pu. Ante ka-reserve pi tribal atum aphan ka-reserve pidet alongle si ako tribal kalidet atum aphan reserve pithu nangji pulote, a-meaning kedam, a-ortho kedam, alam kele dam abang ke law ateng pen ke, la ka-reserve pi an alongle ke, a-MAC area ke lake Karbi Anglong kalidet pu lake. Athema lake tribal areas kalidet pu ke lake. Lasi hala abangsi serious muchotlo. Anke ilitum Congress a-candidate Bokajan pen alangli ke meeting along masi declare detlo, keche atum aphan constituency reserve pidet nangji pu. Ko-an hala reserve pi nangji pulote itum ke chinilo ke Deopani lo lapen ke Bokajan lo reserve pidet nangji. Lapen hala keche atum nang-ongbong ko jo percentage athaksi kaselam apor, a-percentage halatum nang-ongbong lote akaprek ta ako reserve pithu bom nangpo lapu. Anke lake hala di, Doctor Momin abang Nambor district pinchongji pulo, lake outside Karbi Anglong lo itum kami. Lapen non reserve pidet nangji pulo, la reserve pidet lote lata Karbi Anglong angtan lo, keplang-i lake. Karbi Anglong arlo kalilo. Nambor district le pinchong thudet sita lake Karbi Anglong kalidetpo. Lapen hala reserve pithudet lote labang ta Karbi Anglong kalidet. Lasi Momin aphan perem ra Congress aphan pehai nangji pu aparte, APHLC aphan pehai nangji pu pi apot ningje vangvedet. APHLC atum ke nelitum ke Nambor district pinchong ta nelitum chekroidunde. Lapen ke constituency Karbi tribe kalidet atum aphan ka reserve pipo abang ta nelitum chekroidunde. Nelitum abang ke. Ante la APHLC lo lang ke mineng. Lapen chuning an ke ba chu ningkan chitu jon thomkri aphrang pen anta Bokajan ke APHLC lo kangtang nai. Kangtang nai aphan pehai nangji pu thuthedet. Congress aphan hala ketha kangtung Karbi adet kapephu kangtung aphan pehai nangji pu thurong. Lasi nelitum ke kachekroidunde. Non ta pere meme, alangli Congress haidet lote bang assembly along ningjedun tang lote itum ke popaji. Constituency hini kethom pondetpo lake Karbi Anglong kalidetpo. Thakdakpo lake. Alo ateng, aron ateng pen lote. Anke pirthe ke kachari ke aron atengsi chariji ke mati. Constitution ateng pensi klemji, law ateng pensi klemji lake. Kethaklo le tribal area pu aphan, tribal atum aphan ka reserve pi apotsi, tribal kalidet atum aphansi ako reserve pudetji pulote lake tribal areas kalidet pulo mane thakdakpo, bengpet pulo lake. Lahelo alam abang lake. Bang non amat ke nangthanji lahei alam. Hala keche atum, akethe atum ningje damde lahei alam. Seta la Bongo Sena RSS atum abang chini-etlo lahei alam ke. Lasi itum lam kaningjedun anta chere chokchok nangji labang ke la. Det kapephu akam abang ke klem nangne pu nelitum kachiningri ke chok seta. Non student atum ajahak atum mo chinibom alanglitum ta. Study bom, study bom lote chinibompo lasi alanglitum non nelitum aphan ning ke-oi atum seta mo chiniji. Ako chinidap prang lote mesenpo, study non labang ke. Study ta non chininon. Anke mesenji ilitum. Lasi neli lam kapeklar kangtung. Neli puke, kadokave a-KSA pulongle, pupe. La isi a-KSA group atum abang, la CPIML atum abang arko, la anak nelitum ning kedokde dam ke. Lahenlo alam.